Merci de patienter assis ou à distance jusqu'à l'appel de votre numéro de siège, figurant sur votre carte d'embarquement. Afin de limiter les contacts, nous vous demandons de nous présenter votre carte d'embarquement et un document d'identité ouvert à la page photo. Due to sanitary measures related to COVID-19, please respect social distancing of 1 meter while you wait as well as during boarding. We inform you that before accessing the aircraft, your temperature will be measured with a no-contact forehead thermometer. Your flight will be boarded by rows from the back to the front of the plane. Please remain seated or distanced from each other until we call the seat number mentioned on your boarding pass. Landing to Air France flight 7710 to Nice. We invite all passengers to the seat area 1. Row 34 to 37, 44 to 37. Thank you. Les déplacements en district minimum, c'est parfait. On va obtenir une condition plus habituelle. Très belle journée. Également un petit peu de vent du sud dans la région. Je souhaite donc un excellent vol. Je vais avoir une petite Monsieur Brévis. Ladies and gentlemen, we have welcome aboard. I'm going to be flying today for some service of Wolfsburg. First of all, let me remind you of the statutory regulations that you are to comply with. Please wear your mask at all times and refrain from being. Ladies and gentlemen, good afternoon. Cabin crew is pleased to be with you on this flight. We are here to ensure both your safety of our joint each journey. We shortly will depart. Please take your seat fasten and adjust your seatbelt. PNC aux portes. Armement des toboggans. Vérification de la porte opposée. Les démonstrations de sécurité vont commencer. Merci pour votre attention. The aircraft in flight will light ticket but running down on the white table. Ladies and gentlemen, due to the sanitary context and regulation, our service on board will be temporarily remote. We apologize for this inconvenience and thank you for your understanding. Landing at quarter past 4 east. The temperature is 23 degrees Celsius.
d'Azur, il est 16h10. Vous pouvez dès à présent activer le mode avion électronique. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la conduite. Nous vous prions de remonter vos éventuels chutes d'objets à l'ouverture des coffres à bagages. Nous vous remercions d'avoir voyagé avec Air France et ses partenaires Skyteam. Excellent fin d'après-midi. Dernier tirage. Bien sûr, porte. Désarmement des toboggans. Vérification de la porte opposée.